Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicíbbar, 19 tarík Disembar 2024. Aijjar hóboror surhí. Malaysiar hókumotor modot Rohingyar mamala hól goríbar. Bormar military kaunsilor toiyari, military laribár kucíc. Mog bagi military kaunsilor hámla, Mongdo cóoror luksan. Kanadar hókumotor modot Rohingyar mamala hól goríbar sáñt. Siriyar president hókumotor luksanor hámla, lak maincór moot. Mog bagi dhair hátot gireftar Mongdo cóoror commander in chief. Kanadar prime minister hamottú estefa dibar mukabela. Mister Abul Foyasor bibir entekalor duar aros. Malaysiar hókumotor prime minister Anwar Ibrahimor hókumotor higher education minister Doctor Zambari de Bangladecor hókumotor toittar prime minister chief of advisor Doctor Muhammad Yunus loiyóna Ijiptor rajdán Kairor modé boithókot mocora goijjé dé íbar modé ASEAN decór sóddar hísafe Malaysiar torfóttun zimma loi zaibou dé íbar modé Bangladecór cámil óibolla de héndilla mozlum Rohingya ól Bangladec Cox's Bazar kemor bútore fori asé dé héndilla Rohingyare ASEAN de Malaysia loi miliyóna nizor decót Arkan state or modé wafes donor modé modot gorí zaibolla buli Malaysiar hókumotore Bangladecór torfóttun aros goijjé dé híyanor fúañtiyóna héndilla Myanmar Arkan de Rakhine state or bútore ethnic Rohingya minority r uore military council de héndilla bagi dhayor zulumor zoriya Rohingyalla honó cánti nái dé híyanolla buli Arkanor bútore safe zone don becá-becí zoruri buliyó Bangladecór hókumotor prime minister or torfóttun Malaysiar hókumotore aros goijjé. Ar 2025 or modé Bangladecór razar bút goríbou dé híbar modéyo modot gorí zaibolla aros. Yián óiye dé Malaysiar report. Myanmar military chief toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun híbar nize tokkar modé asé dé Defense Minister Military Councilor Tin Aung ore lariyóna héndilla Mongdo de Taungo de Gua hóde cóor in Mog bagir hátor modé foóñsai dé hálot loiyóna Military Councilor Defense Minister re hamottú lariyóna Maung Maung ere Defense Minister hísafe military chief torfóttun banai diyé dé híyanor fúañtiyóna Bormar rajdán Naypyidaw r bútore becá-becí military ókkol faldai aiyér ar héndilla furan military ókkol lariyóna noiya military ókkolore uoror tokkar modé barái diyóna military council or torfóttun din bodin Bormar bútore cóor ókkol hári zargói dé híinor zoriya military ye becá-becí guccá dehái aileyó muúmikká military council or torfóttun Borma hódiyan sóli rakí nofaríbou dé héndilla hálotot foóñsai. Yián óiye dé Myanmar BBC report. Myanmar Arkan state Mongdo cóoror modé Mog bagi de military council loiyóna larái óiye dé íbar modé Mog bagir hátot Mongdo cóor kobza foóñsai dé hálot loiyóna héndilla military torfóttun, doriya saidor torfóttun, navy loiyóna héndilla drone de missile loi hámla goijjé dé íbat Rohingyar fara ókkol becá-becí zoli fori sái ói aiyé dé híyanor fúañtiyóna héndilla farar modé oin dóijje dé zaga ínor nam dóijje dé Ali fara, Foyazi fara, Mongni fara, Cuiza hóde elakar modéyo military ye navy r háwai hámlar zoriya bicí luksanor mukabela gorá foredde híyanor fúañtiyóna héndilla Mog bagi dhair torfóttun Aikka hóde cóor yíanor modéyo hámla gorí zaibou buli hoi dómki ókkol di aiyé dé híyanor fúañtiyóna Aikka for bútottin becá-becí manúic ókkol nizor górbari félaiyóna oinno mikká giyé dé héndilla zaga ókkolor modé military council or torfóttun manúic nái dé héndilla zaga ókkolor modé becá-becí lutfat gorí saman ókkol loi zargói dé híyanor fúañtiyóna Aikka for bútore maincór héndilla indazu sarang ókkol military ye talac gorí becá-becí zulum ókkol gorédde hálotor modé Aikka for bútottin ferecanir sáte Arkan Times or modé report goijjé. Yián óiye dé Myanmar report. Kanadar hókumotor Prime Minister Justinor hókumotor noiya Bangladecor High Commissioner Mister Arijit Singhore Bangladecor noiya zimmadar hísafe banai diyé dé híyanor fúañtino Bangladecor hókumotor Foreign Secretary Mister Hussain loiyóna mocora goijjé dé íbar modé Rohingya refugee-r mabelar uore Kanadar hókumotor torfóttun lagatar modé modot gorí Rohingyare Bangladecot zaga diyé dé híyanor uore yó becabeci cúkuriyagan adai goijjé dé híyanor fúañtino Kanada de Bangladecor bútore decóre torki rakí cántir torof ham goríyena Rohingya saidor torfóttun Kanadaye hámica modot gorí zaibolla bóli diyan dibo bóli yó noiya High Commissioner Mister Singhor torfóttun elan goijjé. Aró fúañti Bangladecore torki goríbolla de Bangladecor bútore ferecanir mabela ókkol soler dé ínor uore Kanadar torfóttun nozor diyóna zaibo bóli yó hoiyé. Yián óiye dé Ministry Kanadar report. Siriyar President Assador hókumotor daiye héndilla Siriyar hókumote power coup gorí ettorfiya zulum gorí aiyé dé héndilla manúic ókkole hókumotor hélaf abas tuillé dé héndilla manúic 1 lakor uore foijjonto gañt uggúa hóboror modé becabeci manúic toziya diyóna mari félaiye dé héndilla hóbor uggúa gañt lot fa giyé bóli yó Siriyar hókumotot ehónor thaimor modé power hásil gorí faijjé dé hítarar torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtira Siriyar President Assador torfóttun Siriyar decóttar uore endilla kisímor zulum goijjé duniyar modé nái dé héndilla asé bóli yó Americanor hókumotor War Crimes Ambassador Mister Stephenor torfóttun ferecanir sáñte elan goijjé dé híyanor fúañtira Siriyar President Assador hókumotore bagi daittor hóttun hámla gorí lamai diyéna héndilla UN or modé asé dé ambassador Kosor torfóttun aijjó honókkan elan nogoríleyó Siriyar bútore President Assade bicí zulum goijjé dé mabela yíanor uore tahkikat gorí duniyar kanunor torof action loibolla yó aros goijjé. Ehónor thaimor modé Siriyar President Russiar modé zaiyóna nizor janoré basaibólla lukai táikke dé yó asé. Yián óiye dé Reuters report. Myanmar Arakan State Maungdaw cóor Haindafara 5 kaka 5 13 more Mog bagi daiye loibolla kucíc goijjíl dé hálotor modé larái soillé dé ibát 80 zonor uore foijjonto fulic military hátiyar loiyóna nizor janoré basaibólla Bangladecót de oinno mikká dáibolla kucíc goijjíl dé, héntu 80 zonor bútottin 40 zon hañsé foijjonto Mog bagi daiye tuaiyéna hátiyar córe de mora de zinta dóri faijjé dé yíanor fúañtina. Héndilla Haindafara 5 kaka 5-r Commander in Chief Military Councilor zimmadar diya gil dé Nemiyo Mog Bangladecót zaibolla kucíc goijjé thaimor modé Cueza hóde elaka yíanot héndilla Ica masór gudár háçir modé híba mora lac zinta tuaiyéna dóri faijjé buli yó Mog bagi daiye elan goijjé. Ar híba military councilor torfóttun landmine ókkol buwai aijjíl dé hálotor modé dáibolla kucíc goijjé thaimot landmine fúriyéna mara giyé dé yíanor fúañtina. Ar híbar hátor modé héndilla Bormariya 800 lake de héndilla cúna candi de híra zuar ókkol becá beci híbar borir modé fua giyé buli yó Mog bagi daiye elan goijjé. Héndilla dai giyé dé hínoré tuai tuai dóriyéna kanunor torof action loibo dé yíanor fúañtina. Héndilla Rohingya saidor torfóttun military ókkol hátiyar dóijjil dé, ziín niki Rohingyar military hóde ítararé yó action loibolla buli kucíc goríle yó hon torikale tarálla moddima kúle yían aijjó saf gorí elan nogoré. Yían óiye dé RFA report. Canada decóitta de fura duniyaye becá beci fosón goittó dé zibá Canadar Prime Minister Justin Trudeau torfóttun ehón decór bútore becá beci ferecani ókkol loi mukabela gorá foredde yíanor fúañtina. Híbar uore decóitta ókkole becá beci enzam ókkol diyé dé yíanor fúañtina. Decór bútore mal samana de góror de héndilla dor ókkol baré aiyé dé hálot loiyéna híbattún muúmikká hom thaimor bútore hamottú estafa resign di za foribó dé héndilla rastat foóñiccá dé yíanor fúañtina. Aré híbaré decóitta ókkole 2015 lóti noiya bosór 2025 foijjonto decóitta ókkole fosón gorí híbaré Prime Minister raza tokkar modé sit dilé yó ebaror modé híba Prime Minister boni nofaribó. Ar híbar kessú minister ókkol hamottú estafa diyé dé hálot loiyéna híbar uore becá beci enzam di aiyé dé yíanor fúañtina. Ar híbar torfóttun muúmikká hom thaimor bútore hamottú lami zaibó dé yíanor fúañtina. Héndilla Canadar bútore bout kisímor ferecanir mukabela ókkol gorá foribó dé héndilla rastar modé dahá zar buli yó hoiyé. Canadar bútore yó decór hálot beci nazuk buli yó hoiyé. Yían óiye dé CNN Canadar report. Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror Kiladongor Fossim Farar jonab Secretary Mister Abul Foyasor bibi Missus Mustafa Khatu tañí Bangladesh Cox's Bazar Kutupalong kemor bútore entekal formaiye buliyó híbar familir torfóttun ferecanir sáñte riport goijjé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ar jonab Abul Foyasor bibilla buli dec bidecót asé de Rohingya bái boinain beggúne duar aros goríbolla buli híbar familir torfóttun fura Rohingyar hañsé dorhás goijjé de híyanor fúañtiyóna Bangladesh beinna thaim Kutupalong kemor modé híbar jonazare fora zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de kemor ferecanir entekal riport. Arakan Times torfóttun hóbor soiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya beggúnore tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.